naised kandsid särki palja ihu peale, särki peale sidusid vöö ja Täna autasustati parimaid talumetsamajandajaid, kes osalesid sellel konkursil, mida on siis peetud juba 19 aastat, kus siis selgitatakse välja parim talumetsamajandaja. Parima talumetsamajandaja konkursil võivad osaleda siis kõik metsaomanikud. Selleks nad peavad täitma ankeedi, milles siis kirjeldatakse oma talu ettevõtmisi, et milliseid toetusi on nad saanud, milliseid metsakasvatuslikke töid on teostanud. Samuti annavad lisapunkte seal ka see, et kas ühiskondlikult ollakse aktiivsed, kas osaletakse külaliikumises või milleski muus. Ja osaleda, nagu ma ütlesin, võivad kõik, et neid kandidaate on nagu väga huvitav külastada, et siis näebki neid et kui kirju on see erametsaomanike seltskond, et mismoodi igaüks näeb oma metsa erinevast küljest, majandab oma metsa täiesti erineval viisil ja tuli tõdeda, et kõik need viisid olid ka väga õiged. Selle aasta võitjaks valisime Janek Kuuse Ida-Virumaalt, kes ja see põhjus, miks siis tema meile kõige rohkem silma jäi ja mismoodi tema siis kõige rohkem punkte sai hindamiskriteeriumide alusel, oli siis see, et lisaks tavapärasele metsamajandamisele, kus siis raiutakse, istutakse, hooldatakse, oli Janek rajanud ka hulgaliselt uusi metsakraave, rekonstrueerinud maaparandusobjekti ja lisaks sellele veel ehitanud kilomeetri uut metsateed. Ja võib-olla niisuguseks pärliks oli veel see, et inimene ise elab just oma metsa keskel koos oma 3 lapse ja naisega, et see oli väga kihvt ringkäik Ida-Virumaal. Sellel aastal olid auhinnad välja pannud Husqvarna, võitja sai siis mootorsae, 2. ja 3. koha omanikud said turvavarustuse täiskomplektse ja kõiki kandidaate autasustati väikse rahalise preemiaga ja lisaks tänukirjaga. Parima talumetsamajandaja väljaselgitamine ka järgmisel aastal. Et ootame rohkesti osavõttu, auhinnad on korralikud ja kellelgi see tükki küljest ära ei võta, et vastupidi, see propageerib nagu sellist head jätkusuutlikku metsamajandamist ja on teistele metsaomanikele eeskujuks, mismoodi oma metsa majandada. Nii, putukaid ei ole mitte üksnes metsas, vaid ka linnas võib näha selliseid liike, kes elavad pargipuudel ja ka kahjustavad neid. Siin me näeme pajuvõrgendikoid, ühte liiki, kes on meile ilmunud alles üsna hiljaaegu. Esimest korda täheldati teda Eestis 2008. aastal, kuid möödunud aastal 2011 oli juba Tartus neid üsna arvukalt ja tänavu 2012. aastal on ta juba üsna massiline liik Emajõe äärsetel hõbepajudel. Üldiselt on see liik lõunapoolse levikuga. Ta on levinud Ukraina ja Venemaa lõunapoolsetel aladel, suurte jõgede kallastel,
aga ulgisigimisi on olnud ka Prantsusmaal, Lõuna-Prantsusmaal näiteks sealsetel jõgede kallastel kasvavatel hõbepajudel. Võrgendikoi üldiselt on väga tuntud putukad rahva hulgas. Kõige tuntum nendest on toominga võrgendikoi, kes võib toominga põõsat täielikult raagu süüa ja ka kogu põõsa võra ja tüve, alli, kile ja võrgendiga katta. Kesklinnas me nägime ka piirpuu võrgendikoi ja kikkapuu võrgendikoi, kes on linnaparkides mitte just väga arvukad, aga aeg-ajalt neid tuleb ette. Ja õunapuu aias võib näha õunapuu võrgendikoi. Need on ilusad valged liblikad, valged pisiliblikad, keda inglise keeles kutsutakse hermeliinliblikuteks. Nad on valgete tiibadega, mustad käpid, teisele üsna sarnased. Näete, siin on terve hulk, praegu on neil lendluse aeg. Nad on nukust välja tulnud, tähendab, röövikud on söönud pajulehti, mässivad need võrgendisse, seal nad ka nukkuvad ja praegu on see aeg, kus nukust on väljunud liblikad. Tänase tuulise ilmaga nad hoiavad siin võrgendi peal end kinni, muidu tuul viiks nad ära. Ja praegu pärast paaritumist siis hakkab neil munemise aeg, nad munevad paju võrsetele, munad talvituvad ja kui just väga külma talve ei tule, 30-kraadist talve, siis nad elavad edukalt üle ja nii pikkamööda nende arv ka hakkab kasvama. Hõbepajud on siin Tartu linnas Piki Emajõge tavalised puud. Nad näevad ilusad välja rippuvate oksadega jõe kohal. Aga kui need saavad üledi raagu söödud ja võrgendisse mässitud, siis see pilt enam nii ilus ei ole. Seega on putukaliike, kes võivad ka linnaparkides kahju teha. Kuigi see kahju ei ole majanduslikult oluline, võib olla puu juurdekasv mõne võrra väheneb, aga see ju pole pargipuudel oluline, aga puude väljanägemist, esteetilist väljanägemist rikub ka päris kindlasti. Martikas närib, näete, siin on väga iseloomulikud lehed. Seda meil ka varem leitud ei ole. See on alles viimaste aastate 2009 ka esimest korda nähti neid kahjustusi siin need. No siin on terved lehed, eks ole, Sirelius, aga just sellised sakiliste servadega. Reeglina on nad siin põõsa sees.